Ani kamini kokno sanani thangke painani siya. Ya siya gara naithokma bara tongthokma pailanglia. Ani kamini nokha tolao chumui rok bodol bodol biang bo thanglai dongmasi dolai toma kok thaiba kho. Kamio tongoi hasuk naharui jaduni resap sidi tangdu chongpereng tamno muchungkhe waisasuk tamui naidi. Kamire kewi tuisati motom tongjao kosok tirei aisuk phungsari haboni bwkha thanglaiyo laisyo tirei. Nogari khonjak takhukbai bukhuk kena nanglaima kwrui jotono thansa chapjakma thasa kamini chela bwrui. Ani kamio nokha pilala lukurok kuthum layo chuchuni khugo hamung siniya kothoma khana layo. Ani kamini nakharai kwbang nairuruk naithok ruruk kamino tui koklok sikeba tebo se bangrok bangrok.